Vandredi swar, bon nouvel, zis Lotover ki amenn sa pou zot, ki li dan Moris ou Rodrig. Tou bann fans ek fami Lotover, bonswar. Eski zordi Lotover so set nimero kapav fer zot vinn milioner? Big Win pou peye bankersek parski minimum 1 milion roupi ki pe peye san okenn dout. Bon, bann ofisie GRA, polis de jeu ek bann ofisie Lototek finn pare, top depar, nou ale. Lotover, sel lotri ki garanti peye sak tiraz. Li amenn sourir e lazwa dan lafami. De tiraz par semenn, garanti peye sak vandredi e mardi, ki vedir ou ena de loportinite vinn milioner. Be wi, premie boul tiraz zordi, vandredi 22 out, pou monte dan enn ti moman. Mo espere ou bann nimero ki ou'nn swazir ki pe vini, li pre pou vini, nou dekouver li ansam, se nimero 19. Tiraz mardi, nef zwer partaz Big Win, sakenn gagn plis ki 141 000 roupi, gagnan dan Moris e osi dan Rodrig. Ala deziem boul monte, nou get li, se nimero 4. Zordi kapav mo tour, dime se ou, e apre dime se nou vwazin. Lespri de partaz, sa zis Lotover ki kapav amenn sa. Trwaziem boul monte, se nimero 27. Ena boukou zwer touzour pa kone ki avek Lotover, dan mardi ek vandredi, be, ou kapav refer net. Tansion, katriem boul monte, nimero 10. Ekoute, Lotover se enn zwe de lasans. Ninport kan, lasans kapav pou ou. Ou zis ena pou dir, "Tia bon!" Ala sinkiem boul, nimero 24. Pou pa rat ou sans, sirtou kan ou ena bann plan, fini zwe tiraz miltip, ziska sis an avans ou kapav zwe e ou dormi trankil. Siziem boul monte, nimero 14. Avek Lotover, ou garanti ki Big Win pou peye, pena roll over. Isi nou dir, peye bankersek fami. Setiem boul monte, se nimero 15. Ou ena set bon nimero tiraz devan ou lor lekran. Rezilta tiraz vandredi 22 out an ord asandan. Nimero 4, nimero 10, nimero 14, nimero 15, nimero 19, nimero 24 e nimero 27. Lotover so Big Win peye bankersek fer ankor 28 gran gagnan ki partaz Big Win. Sakenn gagn 53 536 roupi. Lotover fasil net avek zis set nimero lor 28 boul e garanti peye sak tiraz. Prosin randevou Lotover avek Big Win garanti peye pou mardi 26 out. Tchao, tchao, bonswar.